Nikada priroda nije onako kakvu ja slikam. Jer priroda više iz mene izlazi nego da ja sam podložan prirodi. Počeo sam na staklu slikati pejsaže, seoski život, onakav kakav on biva u meni. Odnosno, kako ga sam znal napraviti. Danas ujutro sam se ustal kao obično. Prešao sam po svojem vrtu i vidim da su one vrebe koje su bile kad sam bio dijete, ništa se nisu promenile. Raspletene grane su kao nekad kad sam bio mlad. Tako čini mi se kao da vrijeme stoji. Ja sam isto tako mlad i danas. Ja se nisam promenio. Ja slikam isto tako kao i prije 50 godina. Samo su mi slike u vremenu tom, jasno da su malo kao ono i ljepše, jer je ljepše i vrijeme danas.